Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Bislamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasulullah hadrati Sayyid Alwi bin Abbas al-Maliki wa Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas al-Maliki ala Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan ila arwah Abu ya Masjid Dahlan wa Abu ya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa Amina Khalifatul Zahra wa ila jami walidina wa alimina masyayikhina wa dhabil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah pengawasan rutin malam Rabu rahimakumullah, melanjutkan kajian kita saking kitab Fathul Qorib bab tentang sabar bagi orang yang ditinggal mati ataupun sabar karena tertimpa musibah, pada halaman 138. Waruwiya an Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man azza musaban falahu mithlu ajrihi. Pada hadis ini Rasulullah menyampaikan kepada kita semuanya, barang siapa yang mengunjungi orang yang tertimpa musibah, orang yang takziah kepada musaban, orang yang tertimpa musibah, mendoakan orang yang tertimpa musibah, mendorongnya untuk melakukan bersabar atas musibah yang ditimpanya, maka falahu mithlu ajrihi, maka bagi orang yang takziah tadi mithlu ajrihi, sama dengan pahala orang yang tertimpa musibah yang sabar niku wau. Dari sini Rasulullah Muhammad SAW memberikan dorongan kepada kita semuanya untuk peduli terhadap sesama saudara kita, tetangga kita yang tertimpa musibah. Kita diperintah oleh Rasulullah untuk mengunjungi, untuk mendoakan, untuk mendorong orang yang tertimpa musibah tadi untuk mau bersabar. Ini digambarkan, kalau itu dilakukan oleh orang yang tertimpa musibah, maka sikap kita yang mengunjungi niku wau mendapatkan pahala yang sama dengan orang yang tertimpa musibah ingkang sabar. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun gharib wa Ibnu Majah. Wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al mayyitu yu'adzabu fi qabrihi bimaniha alaihi wa fi riwayatin maniha alaihi. Al mayyitu utawi wong kang mati iku yu'adzabu bakal disiksa fi qabrihi ing dalam kuburnya. Karena apa? Bima kelawan perkara niha kang bengok-bengok meratap alaihi ing atase mayit. Wa fi riwayatin, dalam riwayat lain, maniha alaihi, selama diratapi sapa mayit. Dua riwayat ini memberikan penjelasan kepada kita semuanya bahwasannya meratapi orang yang mati atau nangis dengan berlebihan, atau mungkin dengan memukul-mukul anggota badan kita, menyobek-nyobek baju, ini satu perbuatan yang dilarang dalam Islam. Dijelaskan ten syarah dan catatan kaki kitab niki, i'lam annal bukaa al jaiz huwa makana yahzunul qalb wa dam'ul ain biduni raf'i sauti binadbin au nihayah, yang artinya ketahuilah bahwasannya nangis yang diperbolehkan ketika tertimpa musibah itu adalah nangis yang mengalirkan air mata tanpa mengeraskan suara, baik itu dengan ratapan maupun teriakan. Nangis bareng. Rasulullah sendiri ketika ditinggal sedo oleh
keluarganya beliau juga nangis. Ya, ada sebagian riwayat beliau nangis. Ya. Ketika Sayyid Ibrahim, putranya Rasulullah dari ibu Maria Al-Qibtiyah, sedo di pangku kali Kanjeng Nabi, terus Kanjeng Nabi mular. Kemudian para sahabat bertanya, apakah engkau tidak terima dengan kepergian Ibrahim putramu? Dengan engkau tunjukkan mengalirkan air mata niku wau. Kemudian Kanjeng Nabi menjawab, innal aina tatma'u wal qalbu yahzun. Sesungguhnya mata ini mengalirkan air dan hati niki sedih. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Dan kami tidak akan mengucapkan sesuatu yang menjadikan Tuhan kami tidak ridho. Lalu kata Rasulullah, wa inna bifiraqika ya Ibrahim lamahzunun. Dan kami dengan kepergianmu wahai Ibrahim, putranya Kanjeng Nabi tadi, lamahzunun, sungguh kami merasa sedih. Kita mau ngoten tok. Ya, kesedihan Rasulullah hanya ditampakkan hanya dengan tetesan air mata dan ucapan kami sedih ditinggal ngoten tok. Ya. Karena diantara nggih wajar nggih kita ditinggal mati oleh keluarga kita, ya. Apalagi Sayyid Ibrahim niki dibanding saudaranya yang lain, beliau sempat nopo lek ngarani usianya radi ageng dibanding sinten putrane Kanjeng Nabi sing kalih, Sayyid Qasim dan Sayyid Thohir. Itu meninggal masih kecil, masih bayi. Kalau Sayyid Ibrahim rodok ageng punan, rodok ageng. Ya walaupun ndak sampai remaja ya, masih usia anak-anak. Cuma coro dalam satu riwayat beliau pun melewati masa-masa berangkang, melewati masa-masa melampah. Artinya kehilangannya lebih dibandingkan ketika ditinggal masih bayi. Nah, ini bahasanya Kanjeng Nabi ngoten, beliau mular dan hanya sekedar menyampaikan kepada para sahabat, kita tidak mengucapkan sesuatu kecuali yang diridhoi oleh Tuhan kita. Artinya kita tidak boleh kemudian mengucapkan kata-kata yang bisa menjadikan murka, seumpami terus secara ngene wis mati ae pisan aku, to ya ngene apa kata-kata sing ya opo sampean tinggal ya opo aku, bagaimana aku hidup tanpamu, napa ya napa nggih ya urip mangan opo mangan sego bingung nggih. Kadang-kadang kan kehilangan terus kita berlebihan, ya dunia ini sepi waduh wis arek-arek ngaten-ngaten niku. Ya kita boleh bersedih, boleh. Cuma bahasanya ndak boleh berlebihan sampai menjadikan Allah ndak ridho. Termasuk dalam bab niki diterangkan mriki, kalau nangisnya itu dengan cara mengeraskan suara, mengangkat suara, binat bin auni hayatin, atau mungkin dengan memukul-mukul. Oke. Ngantos dulu zaman jahiliyah itu ada pekerjaan musiman gampangannya. Kalau ada orang meninggal terus nyewo tiang damel nangis. Sehingga ten zaman jahiliyah wonten kirangan sak mangke wonten mboten semrap ya. Dulu sampai ngoten. Nggih nyewo terus nggih sampai napuk-napuki, semakin keras suaranya, semakin wabang kabeh pipine, semakin mahal bayarannya. Karena dia menahan sakit koyok-koyok nggih. Niku wonten pekerjaan ngoten, dan itu ketika ada Islam maka dilarang, haram hukumnya ya, karena menunjukkan kalau dia ndak rela dengan kepergian si mayit,
ndak ridho dengan ketentuan Allah, ndak nerimo, wal i'tirad alal azizil alim, dan membantah, menentang apa yang diperbuat, ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini mayit bisa disiksa gara-gara keluarga yang berlebihan dalam mengungkapkan perasaan ditinggal niku wau. Dan kitab niki wonten keterangan idza ausahum biha, jika mayit mewasiatkan kepada keluarga untuk melakukan hal tersebut. Aku engko lek mati tangi sono, aku lek mati napa seumpami kelambi-kelambimu suwek-suweken napa ya napa. Memberikan wasiat jelas dia diadab. Au atau satos niki Pak. Au ahmalal wasiyata bitarkiha, atau meremehkan, meninggalkan wasiat untuk tidak melakukannya. Niki nyenggol sekedhik ten bab wasiat mriki. Ya. Selama ini kita abai terhadap wasiat. Ya, selama ini kita abai terhadap wasiat. Sebagai umat Islam, kita sunnah untuk membuat wasiat. Ya, sunnah membuat wasiat. Napa niku disampaikan, syukur-syukur pakai tulisan. Terus mantun gitu tulis bahasa Latin mboten napa, oh bismillah alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin amma ba'du. Terus saya wasiatkan kepada keluarga saya jika saya meninggal untuk selalu bertakwa kepada Allah. Niku model wasiat ngoten. Sing pertama niku wasiat takwa. Ya, sing manut nang Gusti Allah. Takwa ini kan manut. Nggih, sing manut nang Gusti Allah, menjaga ketakwaan. Mantun niku setelahnya nggih napa yang berhubungan dengan kehidupan kita. Nggih, aku engko lek mati seumpami aku kuburan ndek jejere sinten seumpami. Terus nopo urusan utang piutang iku ngene, nggih wasiat. Ya, apapun itu. Melakukan seperti itu sunnah. Nggih. Dados nggih monggo mantun iki wangsul nulis wasiate dhewe-dhewe. Nggih. Mantun ditulis disalap ten ngandhape bantal. Kalau yang aturan sunnah diletakkan di bawah bantal atau mungkin di bawah kepala. Kalau kita khawatir engko balak-balik napa? Ical kotor kertas ini wau saged disalap ten ngandhape kasur. Nggih kasur sing posisi kepala kita. Terus disanjangi keluarga, istrinya, engko aku lek mati surat wasiatku ndek nisore kono. Aja dibuka saiki. Nggih. Wasiat itu hubungannya dengan setelah mati. Kalau sekali waktu terus kita membuka lagi untuk meralat redaksi bagaimana, enggak apa-apa. Ya selama kita masih hidup kan bebas. Oh tak tambahi wasiate setelah melihat apa perkembangan keluarga ini seumpama. Terus kita punya sesuatu yang baru, punya harta baru, punya nopo. Oh kita tambah nang wasiat niku boleh. Intinya meralat wasiat niku boleh. Membuat wasiat semasa hidup itu hukumnya sunnah. Tidak berwasiat selama hidup ya. Jika kita tidak khawatir keluarga kita akan menjadi orang yang nopo? Orang yang tidak bertakwa, atau ten bahasan niki tidak sampai bersedih nemen sampai ngepuk-ngepuk sampai bengok-bengok, kita tidak khawatir, mboten masalah. Tapi kalau ada tanda-tanda ke arah situ terus kita ndak bikin wasiat, kita dosa Pak. Bahasanya ngoten. Lu kan sunnah, nggih sunnah tapi bahasanya au ahmala atau menggampangkan al wasiyata ing wasiat bitarkiha kelawan ninggalno nihayah, meninggalkan jerit-jerit ketika ditinggal mati. Ngoten. Lagi selama kita yakin biasanya mungkin keluarga kita ada saudara ditinggal nggih biasa nangis-nangis biasa mboten sampai wis ngoten niku bahasane nggih mboten masalah kita ndak bikin wasiat. Cuman alangkah baiknya kita tetap bikin maksiat. Keranten mangke hubungannya mboten namung sekedar dosa. Hubungannya dengan kita sendiri bakal diadab gara-gara niku. Gara-gara ninggal maksiat kita disiksa. Nggih.
Dados koyok-koyok gambarannya sak mangki kita sampaikan kados mekaten, kalau kemudian kita masih menggampangkan wis Masya Gusti ngongkon gawe wasiat mari iki gak apa-apa meng ngono tok ae. Nggih berarti kita siap disiksa meng ngoten tok mawon beres kula. Simpel, bahasanya simpel. Dan sekali lagi cara bikin wasiat namung ngoten tok. Jenengan mendet kertas, sak kersa kertas nopo, mantun ditulisi nopo? Bismillah, hamdalah, sholawat, pakai bahasa apapun. Terus yang pertama itu wasiat takwa. Yang pertama diutamakan wasiat takwa. Saya berwasiat kepada keluarga yang saya tinggalkan untuk selalu bertakwa kepada Allah. Sekalipun kita sendiri belum bertakwa atau kurang takwanya, tapi wasiat takwa niku ukurane cara tenan ngoten wajib. Mantun niku sak kersa jenengan ngandhape niku masing-masing sudah. Nggih. Dan nanti hubungannya dengan wasiat. Wasiat ini wajib dilaksanakan oleh ahli waris selama ahli waris mampu. Selama ahli waris mampu. Kalau ndak mampu, ndak wajib. Seumpami kula wasiat engko lek aku mati tolong santri sing jenenge Ayub iku kongkon tuku Malang Plaza seumpami. Maka Ayub ndak wajib karena Ayub ndak mampu beli Malang Plaza. Kecuali mbuh ono simpenan Ayub gawe tuku Malang Plaza. Ini ndak wajib. Apapun itu, nggih. Aku tolong hajekno seumpami, aku wasiat, aku ngene hajekno, aku kurbanno, aku. Tapi kalau anak-anaknya ndak ada ahli waris, ndak ada yang mampu, ndak wajib melaksanakan wasiat. Ngoten. Terus mangke hubungannya kali wasiat. Kalau wasiat itu berhubungan dengan pembagian napa? Harta waris, tinggalan, wasiat tidak boleh lebih dari 1/3 total. Saya punya uang 100 juta. Saya tidak boleh terus napa iku sing 50 juta kayak no pondok sing 50 bagian wis gawe warisan mboten sah. Maka diambil batas 1/3 ya. Ndak boleh separuh atau diambil kurang lebih ya 33 juta. Itu yang bisa dilepaskan untuk wasiat. Ngoten. Bagaimana kalau pemberian sebelum meninggal? Itu sudah haknya sudah. Tidak masuk ahli waris, tidak masuk bab warisan, tidak masuk ke bab warisan. Nopo sing pokok nopo paringi selama hidup nggih mboten mlebeten bab warisan. Intine ten mriku. Lek tiyang sepat terus tak silihi iki. Kamu tak silihi to iki atas nama aku iki sak anu nggih mlebeten warisan niku. Sekalipun mungkin kita di contoh kula kali Buya sepeda motor legenda niku. Nggih, ku atas nama kule. Nggih Buya. Tak silihno nang kamu. Nggih Buya. Sing akate nyile kali Buya kula. Terus ketika Buya seto niku warisan niku. Ya, artinya siapapun yang membutuhkan ya kita kesepakatan keluarga. Aku wis aku ono bit sapa sing gelem gawe dulur-dulur keluarga sing gelem gawe kawin damel terus gamel. Niku warisan ukuran. Walaupun semasa beliau hidup yang pegang sepeda itu saya. Cuma bahasanya Bu Yasingen waktu numbasaken sepeda, "Ku sepedaku iku le." "Nggih Bu ya." "Aja dirubah-rubah." "Nggih Bu ya." "Tak sili gawe kuliah." "Nggih." Kula saking waktu niku tasik nggih sik enom, pokok mene mbek Bu ya plastik jok gak dibuka, gak buka mbek aku. Kula sampe ngoten sampean kali Bu ya. Cuma kali Bu ya dibuka terusan. Nggih. Niku itu masuk di warisan karena dipinjamkan. Tapi kalau diberi beda bahasan. Cuma ini terus cuma kali Buya tak tukokno le gawe peyan niku, maka sudah menjadi hak saya. Walaupun ketika orang tua kita hidup, sewaktu-waktu orang tua mau ngambil kembali boleh-boleh saja. Mboten pareng terus anake wis dikekno nang aku kalih mboten. Niku zamane Kanjeng Nabi wonten ngoten niku, Pak. Nggih. Wonten seorang sahabat wadul ke Kanjeng Nabi, "Bapak kula niki kadang-kadang mendhet barang kula mboten ngomong-ngomong. Kadang wis dikekno dijaluk malih, mboten ngomong-ngomong ten kula. Ya napa Kanjeng Nabi? Ya napa hukume bapak kula niki?" Kanjeng Nabi lho niku. Kata Kanjeng Nabi, "Anta wa maluka li abik." Awakmu badanmu iki, wa maluka dan harta bendamu li abik wae bapakmu kabeh. Sak karepe bapakmu kate diapakno. Ngoten.
sampai kelasnya ngoten. Ya, kan nggih napa nggih kita perlu hati-hati mawon, apalagi banyak dengan masalah orang tua niki kedah yang masih tasik nggak ada tiang sepa, saya estu dijogo teman-teman siapapun itu, bapak ibu niku statusnya sami ukurannya ya, karena dua-duanya bisa nggih pancen lek derajat perempuan, derajat ibu lebih tinggi dari bapak memang betul, tetapi pintu surga niku nggih tiyang sepah, berarti bapak ibu. Selama panjenengan masih punya orang tua, walaupun mungkin bapak niku nggih pintu surga jenengan. Lah jenengan sing gak ada anak, sampun mentang-mentang dadi lawange surga terus. Karena bagaimanapun makilah hubungannya dengan orang tua ya, khususnya bagi yang masih punya orang tua ya. Apa yang kita lakukan kepada orang tua kita itu nanti yang akan terjadi terhadap anak-anak kita. Bahasanya Kanjeng Nabi ngoten, birru abaakum tabirrukum abnaukum. Sing bakti nang wong tuamu, bapak maksudnya orang tua. Ya ndak hanya yang disebut bapak, cuma maksudnya orang tua. Bakti yo nang wong tuamu, engko anak-anakmu bakal bakti nang awakmu. Niku pun wolak-walik punan. Artinya kalau anak kita kurang bakti, bisa jadi karena kita kurang bakti juga kepada orang tua. Nah, ini sing tasik nggak ada tiang sepa, ini ku deman-eman. Lek pun tiang sepa ini pun saya doyok nopo, anake wis kadung gak pati bakti, gitu ngaken. Ya, bakti kita kepada orang tua yang sudah meninggal, Kanjeng Nabi ditangleti nopo bentuk bakti saya. Ya, as-sholatu alaihima, mensolati keduanya, mendoakan keduanya, menyambung silaturahim yang tidak bisa sambung kecuali karena keduanya. Eling oh iki koncoe bapak iki. Oh biyen bapak sering ngejak nang omah iki tak sambung. Bapak sering nopo niku disambung terus. Apalagi orang-orang yang mungkin dihormati kali bapake. Kali bapake iki anu le, iki Mas omahe Mas Pak Mas sinten ngoten, bapak jenengan nimbaline Mas. Oh berarti Pak D iki ukurane. Ya kita menghormati. Iki omahe Pak Le anu iki adik anu. Gini kok menyambung silaturahim yang tidak bisa tersambung kecuali karena beliau berdua. Mantun niku wal infaku alaihima, menafkahkan rezeki kita atas nama kedua orang tua niku termasuk bakti. Loh ini untuk ganjaran lah bapak tok mbek ibu, mboten kita tetep angsal. Ya, ini napa nggih? Nggih kecuali sing bahasan kula wingi, kecuali bahasan kurban. Kurban niku dah wonten wasiat. Lek mboten nggih mboten terhitung sedekah ngoten tok. Sampun. Pun niku wau napa? Amma man auso bitarki dalika, niki keterangan saking Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki tentang tahqiqnya. Sedangkan orang yang berwasiat bitarki dalika untuk meninggalkan nihayah, meninggalkan tidak terima dengan kepergian, fala yu'adzabu bihi, maka dia tidak akan disiksa oleh Allah karena la sonalahu wala tafrito minhu, karena dia tidak memerintah juga tidak mengabaikan. Nah, ini kembali kita latihan didik nulis. Selain itu dengan kita berwasiat kepada keluarga kita, paling tidak kita bisa nyadari kalau kita pasti akan mati. Koyok cedek mati kuis cedek wisan, makanya siap-siap aku wasiat. Tidak abe tenang aja suwe sik enom paling sik engko anu, kita ndak tahu urusan mati mboten yang semerap. Ampun. Wa an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa minna man darabal khudud wa syaqqal juyub wa da'a bid'awal jahiliyah, muttafaqun alaihi wa rawahu Ahmad wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Tidak termasuk dari kami, laisa minna ay laisa ala sunnatil kamilah, kata Rasulullah.
Kata Rasulullah yang laisa minna. Habib Muhammad memberikan makna laisa ala sunnatina al kamilah. Tidak termasuk sunnah kami, tidak termasuk ajaran kami yang sempurna, ajaranku yang sempurna, kata Rasulullah. Orang-orang yang dzarabal hudud, orang yang memukul-mukul pipi, wasyaqqal juyub. Jaib itu makna aslinya kesak, cuma maksudnya merobek-robek baju. Wada'a bidakwal jahiliyah, dan mengucapkan atau memanggil dengan panggilan-panggilan jahiliyah. Lah saking mriki maksudnya panggilan jahiliyah itu mereka melakukan perbuatan seperti perbuatan orang-orang jahiliyah, berteriak-teriak, mantun niku meratapi, bahasa-bahasa sing kados niku wau, seakan-akan kita ndak bisa hidup tanpa si mayit, model-model kados ngoten. Ya, dari sini kemudian Sayyid Muhammad memberitahukan kepada kita untuk berhati-hati. Hala sami'a hadzal wa'id nisauna. Hendaknya peringatan ini kita sampaikan kepada istri-istri kita, kepada anak perempuan kita. Karena perasaannya lebih halus ya napa. Kita paling diterangkan bab ngeten mboten kula biasa mawon. Kula selama niki nggih cara nangis biasa. Nggih, cuma kita enggak sadar, kita punya tanggung jawab istri dan anak kita. Mane mumpung dereng bahasane niku wau nggih dididik atau paling tidak diparingi wasiat ngoten. Ya, kalau sewaktu-waktu kemudian kita pergi meninggalkan dunia, ada keluarga kita yang perempuan khususnya sampai berlaku seperti sikapnya orang-orang jahiliyah, dengan adanya wasiat kita sudah aman. Kita tidak akan diadab kalian Gusti Allah. Sampun bahasan saking nopo bab sabar, sampun ngantos niku mantun niku mlebet bab enggal. Insyaallah diterusaken Gus Safa insyaallah. Minggu depan insyaallah sampun Gus Safa tanggal piro saya? Saya tanggal pinten nih? Insyaallah Gus Safa pun rawuh. Gus Safa tanggal pinten Pak? 25. Nggih, 25 pun rawuh insyaallah. Insyaallah minggu depan akan dilanjutkan oleh Gus Safa. Sakersa ten bab enggal napa bab niki mengulang ten bab sabar niku nggih monggo kersa. Menawi mekaten ingkang saged kita sampaikan pada bahasan bab niki, intinya bab niki ngajari kita sabar. Baik sabar napa? Sabar tertimpa musibah, sabar menjalankan ibadah, sabar menghindarkan diri dari maksiat. Tiga niku bentuke sabar. Mungkin kita menganggap itu perkara mudah, padahal gini perkara sulit, tidak bisa kita lakukan kecuali kita melatihnya. Nopo niku sing sabar musibah, nopo sing sabar ibadah. Sabar ibadah niki kadang-kadang nggih kathah sing tasik dereng terlatih untuk sabar ibadah. Contoh gampang nggih ten bab salat jamaah. Ten bab salat jamaah banyak makmum yang tidak sabar. Tidak sabar. Kene kudu balap ngoten, kudu balap. Padahal kalau balap salatnya makmum tidak sah. Salatnya imam sah, salatnya makmum yang tidak sah. Mboten kula mboten sampai balap, mboten sampai ndisiki. Mek barengi sami mawon. Niku termasuk ndisiki. Atau imam belum sempurna gerakannya, makmumnya sudah sempurna niku ndisiki. Allahu bangun dari sujud mau berdiri, Allah dereng bar mriki wis obah. Berarti ndisiki. Kita kan nggak tahu kondisi imam, bisa jadi imam lebih sepuh dari kita. Cara boyoke ngoten dereng cerak, dereng anu mriki wis ngadeg dhisik. Lah niki kita ndisiki. Lah kalau terbiasa seperti itu, khawatirnya sholat kita tidak sah. Bukan jamaahnya yang tidak sah, sholat kita tidak sah karena kita mendahului imam.
Bahasa kita fikih batolat sholatu. Sholatnya batal, bukan jamaahnya yang batal. Kalau sekedar jamaahnya yang batal, artinya tidak dapat pahala jamaah, tapi sholatnya terpenuhi dan urusan ganjaran sakarepe Gusti Allah. Tapi lek napa? Sholatnya yang batal lah niku sing masalah. Nggih. Itu kalau mendahului. Menawi ngareni terus pundi? Gini ngali wonten udzur napa mboten? Udzur itu alasan yang diperbolehkan. Alasan yang diperbolehkan dalam syariat disebut udzur. Kalau ada udzur boleh, tertinggal boleh. Sampai batasnya tiga rukun panjang. Contoh gampangane ngeten. Udzur niku salah satu bentuk udzur dalam sholat udzur jamaah. Imam cepat, makmum lambat. Makmum lambatnya entah lambat bacaan atau lambat gerakan, karena fisik. Mungkin sampun sepuh, makmumnya sepuh, imamnya si tahes ngoten cowopet, Allahu Akbar ngoten. Ini makmum boleh tertinggal sampai tiga gerakan besar. Ngapunten, tiga gerakan. Tiga rukun panjang ngoten ngaran, tiga rukun panjang. Ngapunten, bukan gerakan besar nggih, keliru no. Tiga rukun panjang. Napa maksudnya rukun panjang? Ya selain rukun pendek. Napa rukun pendek? Rukun pendek niku namung kali, ten salat namung kali. Itidal dan duduk di antara dua sujud. Itu disebut dengan rukun pendek. Selain itu panjang semuanya. Ngadeg, ruku, sujud, tahiyat niku disebut rukun panjang. Nggih, titentenane ngoten. Berarti lek wonten tiang udzur, secara fisik dia lambat gerakannya atau mungkin bacaannya lambat. Bacaan dalam napa niki nggih bacaan wajib, bacaan Fatihah seumpami. Karena masih belajar atau mungkin napa nggih mboten pati lancar dan lain-lain. Niki boleh tertinggal sampai tiga rukun panjang. Nggih. Dados imame pun sampai sujud. Nggih, tiga rukun kan berarti sujud. Ruku panjang, itidal mboten dihitung. Sujud pertama, duduk antara dua sujud mboten dihitung. Sujud kedua, rukun panjang. Sampai sujud, ketinggalan sampai imam pun sujud. Sebelum imam bangun dari sujud, niki makmum kudu pun berubah, pun gerak, pun ruku. Kudu pun ruku. Seumpami mboten ruku ya napa? Ngentosi saged. Nggih. Seumpami mboten ruku ngentosi. Seumpami mboten ngoten. Wonten keterangan ten kitab-kitab batolat sholatu, sholatnya batal. Pilihannya dua nanti. Pilihannya dua, mufarokoh, keluar dari jamaah, atau ngetutaken imam di kondisi imam. Imam ilang apa? Oh imame lungguh tahiyat, nggih langsung lungguh. Oh imame sujud niki pun mantun urusane, maka dia langsung sujud. Dan rokaatnya enggak dihitung, dia nanti nambah satu rokaat. Kalau ingin terus jamaah, dia ikut di kondisi imam. Kalau ndak mau meneruskan jamaah dengan imam tersebut, dia niat mufarokoh. Lalu mboten kali-kali nih ruku itidal dewe nguber lah intine. Nguber. Ya napa? Batolat sholatu, sholatnya batal. Mboten wonten tiyang nguber niku. Nlepeti sholat. Lah arek cilik saged dimaklumi, tiyang gedhe kok nguber anu batal punan sholat tiyang. Mboten wonten tiyang ceritane nguber niku mboten wonten. Jadi kalau memang jamaah, niatnya jamaah, dia hanya bisa napa? Mengikuti imam di gerakan akhir imam. Waktu niku imam lan nopo? Sujud langsung sujud. Duduk antara dua sujud nggih langsung lungguh. Ngoten modele. Atau saged nerusaken piyambak tapi niatnya harus mufarokoh, keluar dari jamaah. Nggih. Koyok-koyok mufarokoh tapi akhir-akhire rokaat-rokaat mburine bareng ambek imam, ngetokno lek niku ngetutno sean. Berarti nguber tiange. Lek nguber mboten sah salate batal. Ngoten.
Berarti nggih bahasane ngoten, berarti mboten sabar nglampahi ibadah. Kita sampaikan kalau saya kelari pondok terus kok gerakannya barengi, salam langsung lo tegur larine. Peyan lek pengin ngimami gak apa-apa, aku tak makmum ae, gak sabar. Nggih. Karena dikhawatirkan kalau seperti itu selalu barengi dia ndak sah dia. Kula sing sah. Saken. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Mas aku, Mas kok ndeng. Jam pinten ini? Oh, dereng jam 09.00 dadakno Pak. Ya Allah. Kula kinten wis koyo bengi ngono. Monggo pun menawi wonten pertanyaan, monggo pun. Nggih. Kalau mengingatkan, kita tetap punya kewajiban mengingatkan, baik secara langsung maupun lewat orang lain. Yang kita ingatkan lebih sepuh seumpama, ya mungkin lewat temannya yang sama-sama sepuh, atau kita minjem misalnya, minjem tiang, minjem tiang. Supaya wonten pengawasan ten jenengan terus wonten sing ten bab ngoten nggih langsung mau tanglet. Ada pertanyaan langsung tang. Tas pundi hukume? Nggih ngoten mawon. Lek tiange terus wah nyindir aku iki bapak nggih pancen nggih ngoten mawon. Karena nggih eman-eman saaken tiange lek ngoten. Nggih. Siap ngeten, Bu. Ngenteni imam kok opo langsung. Nggih. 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 Ya, lek saged. Nggih. Nggih sanjang mawon takmir menawi tiange kersa dados imam. Timbangin disi imam dadekno imame menisan. Ngoten. Nek tiange kersa, tiange saged ngoten napa. Nggih lewat niku wae lewat tiang sing sama-sama sepuh, sesama mungkin saking takmir atau mungkin dari napa? Ngoten pas wonten pengaosan wonten napa langsung mawon lek terus apa ustadznya memberikan saya buka sesi tanya jawab jenengan senes bape mboten napa kan boleh-boleh saja kita bertanya niate dan titenane ngoten sunnah kalau yutabi'ahu mengikuti imam niku wajib ten salat jamaah. Sunnahnya bagaimana? Sunnahnya memastikan imam sempurna. Ngoten. Ingkang sering niku pas sujud. Kasus kita itu seringnya pas sujud. Dados imame dereng titen-titenan niku saking lafat niku Allahu Akbar sampai bar baru kita gerak. Intine ngoten. Kadang belum sampai bar kita sudah gerak. Khawatirnya kening imam dereng nemplek kita sudah nemplek. Lah niku disiki jelas. Mungkin nganuwe bareng, cuma nempleke dhisik mriki. Niku berarti disiki hitungane mboten bareng. Ya. Menawi bangun dari sujud nggih wonten cuma jarang. Soale pikire makmum tambah suwe, nempleke tambah enak. Ngoten suwe. Allahu Akbar baru tangi. Padahal kan ngoten. Niku memastikan sudah selesai niku sunnah.
Kalau mengikuti wajib. Mari ngoten. Lah terus nggih, kalau wingi niku masalah bareng nggih. Barengi imam napa kalau wingi bahasane? Ada yang hukumnya mubah, ada yang sunnah, ada yang makruh, ada yang haram. Ten salat niki. Nggih. Bareng kali imam niku wonten sing hukume mubah, boleh, makruh, maksudnya lebih baik ditinggalkan, sunnah lebih baik dilakukan. Ada yang haram, harus ditinggalkan. Ingkang mubah niku ten bacaan selain rukun. Bacaan selain rukun mubah. Ampun, bukan bacaan selain rukun. Bacaan selain takbir, Fatihah, salam. Niku hukumnya mubah. Bareng. Imam ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdi jenengan nggih sami subhana rabbiyal azim. Mulaine marine bareng mubah hukumnya. Tahiyat mulainya selesainya bareng mubah hukumnya. Nggih. Selain tiga niku nggih. Takbir, Fatihah dan salam. Terus keliru. Selain takbir dan salam, barengi Fatihah ya napa hukume mubah. Ndak sampai makruh. Mubah. Bareng dengan Fatihahnya. Imam baca Fatihah, kita baca Fatihah. Apalagi kalau kita tahu napa? Imami cepet. Lek aku njoko sunnah maca Fatihah mari amin, gak nutut. Cepet imami. Wis cepet surate mesti kulhu rakaat pertama kedua kulhu. Nggih. Salat tarawih 20 rakaat kulhu kabeh wong iki. Ngono. Salah cepet lek ngimami. Dengan pun titen ngoten, wis berarti imam Fatihah saya harus Fatihah. Hukumnya mubah. Ya, satu selain takbir dan salam. Ada yang hukumnya makruh bareng dengan imam. Yaitu barengi gerakan niku wae. Persis bareng persis. Ndak sampai mendahului. Makruh hukumnya. Barengi. Ada yang hukumnya sunnah. Sunnah bareng kali imam niku ten amin, bacaan amin. Terus bacaan doa kunut. Niku sunnah bareng. Baik amin mantun Fatihah, senes amin ten kunut senes. Nggih sing ten kunut sing sunnah bareng niku doanya. Mulai fa innaka la taqdi wa la yuqdala niku kita sunnah bareng. Mangke ngapunten kula nggo akan ten kunut sekedhik karena bahas kunut. Ten kunut niku sunnahe makmum 3, Pak. Sunnah amin, sunnah bareng plus amin. Karena isinya kunut 3. Nggih. Waktu doa kita sunnah amin. Allahumma hdina fi man hadait. Makmum amin. Sunnahnya amin. Mboten donga dhewe mboten. Waktu imam donga kita sunnah amin. Nanti waktu imam memuji sana fa innaka la taqdi wa la yuqda. Mulai niku kita sunnah barengi. Terus melok moco dan bareng. Waktu sholawat imam wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin sebagai makmum kita sunnah barengi dan amin. Mboten ngentosi wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin terus panjenengan ten akhir tok amin. Berarti kita kehilangan sunnah separuh gampangan. Niku sunnahnya barengi sholawat, bukan sunnah menjawab sholawat. Bedakan antara bareng sholawat kali jawab sholawat. Kadang-kadang tiang menyamakan antara membaca sholawat dengan menjawab sholawat. Gampangannya ten kunut niku wa sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Wonten sing Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi niku jawab sholawat, bukan bersolawat. Bedakan antara jawab dengan sholawat. Atau sholawat nggih sing diwaca imam napa jenengan melok maca. Niku gampang ngoten. Lek imame terus wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim nggih sami. Lek imame wa sallallahu alaihi Muhammadin nabiyil ummi, wonten nabil ummiyine nggih nabil ummi sami.
Niku maksudnya sunnah barengi terus khusus untuk makmum tambah amin. Imamnya mboten sunnah amin. Nggih, matur amin langsung sujud. Itu ada kesunahan barengi. Dan sunnah ten amine napa? Nggih pas salat waladolin. Amin niku kita sunnah bareng. Wonten sing napa niku mubah, makruh, sunnah. Wonten sing haram. Haram bareng dengan imam, takbir kali salam. Nggih, haram. Imam Allah mriki melok ngangkat pisan. Allah bareng. Brek, kita ndak dianggap salat. Haram maksudnya haram niki hubungannya kita tidak salat kita ndak sah. Kita yang ndak sah. Yang makmum, imamnya sah. Atau salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah tambah gak sah. Saaken buyar pas kari-kari buyar. Nggih, eman-eman corot yang batal pas kari-kari. Nggih ya napa rasanya? Napa? Mboten masalah. Mendahului Fatihah imam enggak masalah. Yang penting di waktu berdiri tegak. Syarat sahnya Fatihah itu kan kita baca ketika posisi kita sudah berdiri tegak. Kalau kita sholatnya dengan berdiri, nggih. Dados lek jenengan sik gerak mulai sujud ngadeg niki gurung jegrek niki wis ada bagian Fatihah yang kita baca. Ambek ngadeg ambek bismillahirrahmanirrahim. Niki dereng glek ngeten wis bismillah. Bismillah mlebu ten gerakan niku berarti Fatihah mboten sah. Lumai bismillah tok. Lah bismillah kan bagian saking Fatihah. Lah kita tumut mazhab Syafi'i. Nggih. Ngoten. Dados pastikan kita sudah jegrek. Dengan bari disi imam mboten masalah Fatihah. Ngoten. Apalagi ada alasan niku di rakaat ketiga dan seterusnya disi bareng. Atau rakaat pertama kedua yang jahar kalau kita tahu kalau bahwasanya imam cepat niku wau. Mboten masalah. Intinya disi Fatihah mboten masalah. Bareng disi mboten masalah. Nggih ngoten niku. Nggih, wonten malih ya. Sinten sing maos? Mboten masalah. Mboten napa tambahan, mboten napa. Robbi firli wali walidayya walil mu'minina. Amin. Mboten napa. Niku masuk doa. Nggih, masuk doa. Bagaimana kalau imam yang baca? Boleh dengan syarat. Sing maos imam. Waladolin. Robbi. Maosnya keras lho nggih. Dalam hati mboten dibahas atau pelan ndak dibahas. Nggih. Keras. Imame sing waladolin. Robbi firli wali walidayya walil mu'min. Amin. Kecekne rada mundur. Dados makmume sing krungu kate amin lho sono dungane jan. Kasih itu kepas nomburi amin. Bagaimana hukumnya? Boleh dengan syarat. Syaratnya apa? Makmum diberitahu terlebih dahulu satu dan makmum meridhoi. Makmum boleh kan saderenge. Aku kok Fatihah ono Robbi firlini rek yo ditenono. Nggih, oleh apa gak? Ojo gak oleh. Siji mon sing ngomong gak oleh, gak oleh. Imam ndak boleh memaksakan. Ndak. Karena dia menambah. Mboten usah sing sifatnya menambah di luar napa nggih. Ini kan doa. Anu ten doa. Mboten usah sing model nambah ngoten. Nambah sing sunnah niku mawon lho harus dengan seizin makmum. Nggih, imam kudu izin saderenge salat. Nggih. Syarat pertama makmum terhitung namanya. Makmum harus mahsur. Mahsur niku terhitung. Ditingali, warga kampung kene kabeh iki kenal kabeh aku. Niku syarat pertama harus ada. Terus disanjangi. Aku engko salat iki maca rakaat pertama Yasin. Seumpami. Oleh apa gak? Siap. Kedua Waqiah, siap. Maka kita boleh. Atau aku surat panjang aku. Surat panjang tak waca. Tidak dijelaskan suratnya. Kalau makmum boleh. Ngoten. Jadi nggih ada ketentuan makmumnya mahsur terhitung, yang kedua izin,
Yang ketiga apa niku? Mboten nggih izin niku. Nggih mahsur dan ridho makmum, berarti kan izin. Itu kalau kita mau nambah. Apakah itu nambah surat, nambah yang sunah-sunah niku? Nambah yang sunah-sunah. Aku engko rukuke maca tasbih gak ping 3. Ping pinten? Tak polno sunah, pinten poli sunah 11. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi ping 11. Gelem apa gak? Nggih, boleh. Tapi wonten setunggal mawon makmum mboten setuju, masih arek cilik. Oh, coba aku gurung ngarep PR, Pak. Ngono mane. Niki buyar sedaya niki sak masjid. Mbok masuk sak masjid jamek sedaya setuju, lari setunggal tok mboten setuju. Salah arek cilik. Mboten pareng arek cilik ora apa kon niki ya iya anu mboten pareng, harus setuju. Niku demokrasi ten salat ngoten. Ya, bisanya napa sebelum. Nggih. Terus penambahan niku harus izin makmum. Nggih. Terpanjang. Nggih. Nggih. Mereka bangun dulu. Ya ndak tahu, ndak masalah. Apakah kita harus kembali sujud apa ndak? Dintosi mawon. Nggih, mantun dintosi begitu salam, lengan mantun ditegur. Pak, lek kate suwe izin sik nang aku. Nggih, harus izin. Bola apa izin? Kan imamnya aku lho, gak sampean gak ngaji bab imam sampean. Nggih. Mboten pareng imam ngoten niku mboten pareng. Ya, kalau standar tidak masalah. Memperpanjang sujud terakhir waktunya standar. Hitungan waktu standar itu selama bacaan tahiyat. Kira-kira bacaan tahiyat. Niku waktu standar. Nggih. Nggih lek suwe lho, iki sik urip apa gak kan mboten semerap nggih. Salam dhisik ku ya apa? Nggih, subhanallah gak tangi-tangi. Nggih mboten pas. Nggih. Nggih mboten nggih ngoten niku. Mboten apa jenengan bangun dulu. Pilihan jenengan kali mufarokoh berarti salam duluan atau menunggu sampai salam. Dua-duanya benar, dua-duanya sah. Ngoten. Dan alangkah baiknya ngoten sak mantune salam ditegur tiange. Maksudnya jangan sampai ini jadi kebiasaan. Mboten pareng, imam ngoten mboten pareng. Nggih. Wong niku lek nggarai bingung makmum kan, ngono nggih. Nggih, masuk nambah itu nggih kudu izin gitu. Niku ngapunten, jangan bayangaken niku kondisi sujud lho niku. Akhirnya napa? Makmum karena ndak tahu terus bangun duluan. Artinya kan mendahului gerakan. Cuma karena ndak tahu, kasih balik yo napa anu sebase. Niku contoh sing ngoten. Zamane Kanjeng Nabi, niki contohnya pas ngadeg lho, Pak. Ngadeg. Mau surat. Gak ruku-ruku. Nggih ya? Kan ini kan mboten mungkin tiang mendahului kan nggak mungkin. Cuma akhirnya ada satu sahabat karena dianggap aku melok uwong, aku jam istirahatku dirut, iki suwe iki. Akhirnya ruku. Disi ruku sampai selesai. Lah ketika salam, sahabat niki kan semerap. Orang-orang yang ikut jamaah siapa saja. Terus lho, nanti cak iki gak ketok. Oh mau rupane disi mufarokoh. Munafik iki. Ngoten. Ngomong munafik, kepireng tiang sing di ilokno munafik. Wadul ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula niki melok uwong. Sahabat niku lek ngimami suwe. Akhirnya saya mufarokoh, saya duluan. Selak balik nang kerjaan selak anu, jenenge juragan. Ditimbali. Sahabat yang ngimami ditimbali. Napa ucapan pertama Kanjeng Nabi? Afattanun anta ya Mu'ad. Kon kate gawe fitnah kon. Imame sing ditegur kali Kanjeng Nabi. Kon kate gawe fitnah. Kon lek ngimami aja suwe-suwe. Bahasane ngoten. Lek ngimami aja suwe-suwe. Mbok maca apa? Jika kamu mengimami maca sabbihisma rabbikal a'la. Dan niku utawa surat napa kali surat napa ngoten.
Mboten. Waktu niku Sayyidina Mu'ad niku ngimami Al-Baqarah, Pak. Saestu Al-Baqarah. Tiang kan semerap. Nggih. Al-Baqarah. Sing makmume nggih semerap. Al-Baqarah gak paling 2 lembar rukuk iki. Mboten diterusno. Iki sampai entek iki ndelok model iki ngliwati sak juz saiki mboten rukuk-rukuk. Akhirnya ada sahabat yang mufaraqah. Kanjeng Nabi negore ngoten, nggih. Kon ngati gawe fitnah kon. Lek ngimami wong aja suwe-suwe karena makmum itu ada yang sepuh, ada yang datu hajat, ada orang yang napa duwe penggawean nggih kaya contone niku wau. Ngoten. Dadi paling banyak niku ten sabis marabika la'la. Lek aturan tiang jamaah wonten, Pak. Yang lama, yang sunnahnya panjang, surat panjang niku ten salat subuh kali duhur. Subuh kali duhur itu sunnahnya surat panjang. Cuma surat panjangnya ada batasan ya. Nggih, ada batasan. Insyaallah mulai napa juz. Mboten juz 29. Ngapunten. Juz pinten? Juz wingking niku. Mulai anna jama wa sana salah hadid menjadi asyar mumtahana asaf surat mulai juz 26 mulai Al-Hujurat juz 26 sampai amma yatasaalun. Niku disebut surat panjang. Tiwalus suwar kalau ngarani, tiwal. Sunnahnya subuh dan duhur setelah Fatihah itu membaca tiwal, membaca yang panjang. Untuk sholat asar dan isya sunnahnya ausat yang tengah. Yang tengah itu berarti mulai amma sampai sebelum wadduha. Maghrib itu sunnahnya pendek itu wadduha ke bawah. Atau lek wonten tiyang ngimami maghrib wadduha, suwen mboten niku cendhek niku ukurane. Sajare sapa kok nyendhek? Jare Kanjeng Nabi. Badhe saya sinten malih jenengan. Kanjeng Nabi itu wadduha ke bawah itu masih pendek. Betul ya. Tapi lek Al-Baqarah ndak masuk. Karena hitungannya dari juz 26 Al-Hujurat. Mulai situ dihitung apa? Nggih, panjang. Berarti sebelum itu masuk panjang semuanya. Walaupun mungkin ayatnya lebih pendek. Kados ngapunten kados napa nggih? Mungkin yang sering kita baca, kita apal saged diwaca cepet Waqiah seumpami. Niku masuk panjang. Ngoten. Nggih, dalem Pak Teguh. Takbir id niku sunnah hukume. Seumpami mboten takbir sing ping 7, sing ping gangsal ya napa salate sah. Tetap sah. Pindah mboten sah. Pindah napa? Oh, sepindah sah. Rakaat pertama napa kedua? Nggih niku berarti kan takbiratul ihram tok. Nggih, selama tasik wonten takbire sah. Lek rakaat kedua mboten takbir blas niku lho sah. Rakaat kedua. Kalau rakaat pertama harus nggih. Itu baik dalam sholat maupun dalam khutbah. Nggih, seumpami ingat di tengah-tengah terus diulang terus pundi ningali, tengah-tengahé pundi. Gampangane ngeten. Menawi imam pun maos Fatihah, nggih, pun maos Fatihah. Dereng satu ayat sempurna. Tentang Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Niku mboten masalah. Tapi lek pun mlebeten Fatihah, eling dibaleni, nggih. Insyaallah. Insyaallah mboten napa. Lek selesai Fatihah mboten napa. Selama belum sampai surat sempurna. 7 ayat. Ngoten. Tapi lek terus setelah Fatihah lah niku sing masalah. Niku untuk takbir dalam sholat. Takbir khutbah terus pundi sami.
Takbir khutbah napa? Takbir khutbah mboten masalah tambahan. Karena ndak harus berada di permulaan takbir niku. Lali terus tengah-tengah wonten takbir mboten masalah. Takbir sing khutbah pertama 9 kali, khutbah kedua 7 kali. Ngawali khutbah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngoten niku lho. Nggih. Niku mboten masalah niku. Nek sing khutbah mboten masalah. Nggih sing mungkin pengaruh ngeten salat. Intinya takbir niku sunnah hukumnya. Jadi kalau lupa ndak perlu diganti di lain tempat, juga ndak perlu sujud sahwi. Intinya ngoten. Karena yang ditinggalkan bukan sujud sahwi itu sunnahnya kalau meninggalkan sunnah abad tok. Sunnah abad niku nopo? Tahiyat pertama, membaca tahiyat pertama, membaca sholawat pada tahiyat pertama, duduknya tahiyat pertama. Lungguhe tok niku wis pun sunnah abad. Mantun niku membaca sholawat untuk keluarga pada tahiyat akhir. Mantun niku kunut, doa kunut, sholawat pada kunut, berdirinya kunut. Berarti sunnah abad pitu niku. Kalau itu ditinggalkan, maka kita sunnah sujud sahwi. Sujud sahwinya juga sunnah. Sumami mboten sujud sahwi, wis gak kunut, gak sujud sahwi, yo napa salate? Sah, pancet sah. Karena sunnah dijali sunnah. Mek ngoten tok. Nggih, bahasane ngoten. Lah selain itu ndak disunahkan sujud sahwi karena bukan sunnah abad. Lek terus moro-moro tiyang sujud sahwi yo napa? Lek jenengan semerap, jenengan mboten tumut. Imami sujud sahwi, lapo moro-moro sujud sahwi iki. Karo sing keliru rumangsaku. Nggih. Lek jenengan yakin jenengan menunggu di tahiyat mboten masalah. Nggih, kalau jenengan betul-betul yakin. Tapi sing sae pun nggih sujud dengan sujud. Mungkin bisa jadi nggih. Mungkin tiange wonten sing lali ten ngajeng nopo, ragu-ragu nopo-nopo. Ya, kita kan terus ngetutaken. Kalau kita jamaah ya kita tutno. Ngoten. Nggih. Terus untuk takbir niku wau bukan sunnah abad, sunnah tapi bukan sunnah abad. Artinya kalau ditinggalkan boten sunnah sujud sahwi dan tidak boleh diganti di tempat lain. Diganti tempat lain maksudnya mantun Fatihah terus takbir atau mantun mau surat terus takbir. Usahaken jamaah mboten karu-karuan, mesti mboten karu-karuan. Nggih. Nggih sing ketinggal aman, sing ten Jawi bingung. Nggih. Dianggap pun ruku, tiang-tiang ruku nggih sing kula critaken jenengan kejadian itu kejadian nyata itu. Ini ku mboten karang-karangan mboten. Wonten rencang mboten. Napa? Sujud tilawah sunnah hukumnya. Sunnah. Nggih. Sunnah. Ikut imam cuman kalau kita ndak ikut kita batal sholatnya. Walaupun itu sunnah, tapi kalau kita ndak ikut kita batal. Sujud tilawah. Nggih, sujud tilawah. Kula mboten tumut karena ndak tahu benten bahasan. Nggih. Moro Allahu Akbar sujud. Apa sujud iki? Jenengan wis subhanallah. Ngono. Lali gak rukuk, gak itidal langsung sujud imam. Subhanallah. Pancet sujud. Ningali jamalin itu sujud dengan tole dhewe. Ki sujud apa sih kena rek? Ngoten nggih. Terus imamnya berdiri kan ngoten nah. Apakah kita pasti boleh meneruskan? Boleh, kita tidak tahu. Tapi kan tahu, iki sujud tilawah iki. Dengan carno bapak tak anteni ae, batal jenengan. Salate batal. Wajib ikut. Nggih. Karena walaupun itu sunnah, karena status kita makmum kita wajib ikut imam. Nah, terus wajibnya karena kita ikut imam. Ya. Wonten keterangan salah satu syarat sahnya jamaah mengikuti imam walaupun dalam sunnah yang jika ditinggalkan merusak jamaah. Gini wow. Niku sunnahnya sunnah pengaruh. Benten kali sunnah sing mboten pengaruh. Imami sendakep jangan mboten sendakep, mboten masalah. Kan masalah sunnah sendakep kan tidak sampai pengaruh ke nggih ten gerakan napa nggih ten gerakan yang fatal. Tapi tas niku wau fatal.
imame sujud jenengan mboten temut sujud, batal niku. Kalau sujud sahwi sik mending karena dekat dengan salam. Nggih, asik mending. Ada pilihan kita bisa mufarokoh, bisa keluar dari jamaah. Niki mboten kan posisi ngadeg soalnya. Kan tebih ten salam. Imame sujud, apa sujud? Sekali lagi lek mboten semerap mboten masalah. Lek semerap jangan yakin iki sujud tilawah rupane iki. Terus paling kok aku sujud wong tangis babat antene menisan batal jenengan. Batal. Ngoten. Nggih, sujud tilawah ngoten. Dan sunnahnya sujud tilawah tidak hanya dalam sholat. Kita baca Quran lek wonten ayat sajadah kita sunnah sujud tilawah. Nggih. Carane yo napa? Nggih langsung madhep kiblat. Quran lek saged disalap. Lek wonten meja. Kalau terpaksa ndak ada meja, jenengan mau meletakkan Quran, kitab hadis, kitab napa nggih Quran, kitab hadis atau kitab-kitab napa mawon. Itu jangan gampang meletakkan ngeten. Nggih. Sampun gampang didekek. Lek ten meja mboten masalah ndekek ngeten. Tapi lek di bawah sampun diturukno ngeten, tapi dedelno. Tempelno tembok ngeten iki. Iki termasuk lu gak sopan lho niki sopan ukurane. Lek ngeten sing mboten sopan. Itu kalau meletakkan di lantai langsung. Atau kalau memang tidak memungkinkan, kita sholatnya di tengah-tengah. Ya opo, masuk katinang pinggir dhisik ndekek. Coba mboten kita tadarus niki lho. Tengah-tengah, mboten ten meja, mboten wonten tembok. Ya napa? Kempit, Pak. Qur'annya dikempit. Nggih. Dikempit ngeten langsung jenengan ngadep kiblat, Allahu Akbar, sujud tilawah. Bangun salam. Wis sami kali iki. Kempit gak sopan, lebih gak sopan diletakkan di bawah. Terus bahasa kaidah fikih, jika ada dua darurat maka pilih yang paling ringan. Ya, apa? Idza kanatid darurataini fa alaikum bi akhafihima. Cari yang paling ringan anu. Yang paling ringan gampangane ngoten. Niku ngempit niki sih lebih ringan. Sami-sami cara mboten sopan. Langkung mboten sopan nggih ditaruh di bawah. Nggih. Niku karena resikonya besar. Kalau ditaruh di bawah resiko terinjak. Mari damel dosa tiyang kathah. Lek ngeten carane mek awake dhewe tok, tapi kita masih melindungi dengan ngempit niku. Terus lek wonten pertanyaan, nopo hukume ngempit kitab ningali kondisi? Dalam bab salat, Quran boleh. Lah niku sakniki kan mboten salat kok ngempit, contoh. Lah ya napa kula mboten contoh pareng ten bab pengajaran boleh. Mboten. Yang mboten gawene moro-moro ngempit mboten parang. Kurang adab ngoten mawon, kurang tata krama. Wallahu a'lam bishawab. Nggih mugi-mugi saged dipahami, saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur ilmu rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.